Evet sevgili Kanal Avrupa izleyenleri, Sağlık Türkiye'de programında Doktor Nihat Dik bizlerle beraber. Hocam hoş geldiniz. Hoş bulduk. Nasılsınız? Teşekkür ederim. Benden önce davrandınız. Siz nasılsınız? Sağ olun, teşekkür ederim. Ben de Avrupa'da yaşayan Türk ve Avrupa'da yaşayan kendini Türk hisseden herkese buradan selamlar gönderiyorum. Hocam valla direkt sorularla başlamak istiyorum. Kaç çeşit Fransız askısı ipi vardır diye gireceğim. Şu ünlü Fransız askısı. Ay evet, bu ünlü Fransız askısı, yani herkesin dilinde bu var. Evet, Nedir hocam neden bu? ünlü? Neden ünlü? Şunun için Neden ünlü çünkü ameliyat olmadan da ameliyat olmuş sonucu alıyorsunuz. Narkoz yok, kesi yok, dikiş yok. Üstelik 3-4 saatlik süren orta yüz germe ameliyatları endoskopik bile olsa onların yerine 15 dakikalık bir uygulamayla aynı sonucu alabileceğiniz bir uygulama. İpe gelince Fransız askı ipi bir tane. Bu Made in France, yani Paris'te bunun fabrikası. Flexible, esneyebilir, 30 santim uzunluğunda, uçlarında birer tane kılavuz teli var ve şahsına münhasır. Dünyada başka örneği yok. Kopma şansı var mı? Hiç yok. Eğer birisi Fransız askı yaptığını söylüyorsa ve koptuysa emin olun sizi kandırmıştır. Çünkü Fransız askı ipi kopmaz. Ne yapıyorlar biliyor musunuz? Şunu yapıyorlar. Çünkü bir arkadaşımın Evet. bayağı böyle öksürdüğünde, hapşırdığında Öksürdüğünden. bir şeymiş. Aslında kopmuyordur. Belki cırt cırt dişler oturuyordur. O küçük balık kırçılı şeklinde dişler var ya. Ay, Onlar korkunç bir şey. o yerlerine oturuyordur. Çünkü ilk başta çok gergin yapıyoruz. Ondan sonra yüz giderek oturmaya başlıyor. Her oturduğunda o dişler bir tık atlayabiliyor. Ama size Fransız askı yaptıklarını söyleyip de Kore malı eriyebilir ipliklerden, o kırçılı ipliklerden, kok dediğimiz onlardan yaptılarsa, ki Avrupa'da çok yaygın, özellikle Avrupa'ya söylemek istiyorum. Efendim yaptıkları Kore malı koktur. Bunlar kopar da bırakır da ömrü 3 ay ile 6 ay arasındadır. Fransız askının ömrü halbuki lineer teknikte 3-7 yıl, şu anki yeni bulduğumuz teknikle vektörel teknik adı. Vektörel teknikte 5-10 yıl arasında dayanıklılığı var. Bayağı gidiyor yani. Yaptırıyorsunuz 5 yıl hiç yaşlanmıyorsunuz. 10 Allah yıla Allah. kadar. Aynen öyle. Ve yüz germe ameliyatında dahi bu sonuçları almak pek mümkün değil. Peki her askılama işlemi Fransız askısı mıdır? Değildir. Her askılama işlemi kok olabilir. Yine Rus malı bir Aptos denen bir marka olabilir. Yine Fransa'da Fransız askının kopyası üretildi. Aynı şirketin çalışanı ayrıldı, aynı ipi kopya yapmaya çalıştı ama çok da beceremedi. Ama dünyada bir tane Fransız askısı var, onun adı da Springtrade. Marka Fransız askı. Peki bu orijinal Fransız askısının kalıcılık süresi 3-5 dediniz, yeni yönteme göre? 3-7 yıldı normal lineer teknikle. Şimdi biz bu tekniği geliştirdik. Bizim ameliyathanede farklı teknikler deneyerek yeni bir teknik bulduk. Bunun adı vektörel teknik. Her hafta sonu cumartesi günü 10 tane yurt içinden ve yurt dışından gelen estetik hekimi olmak isteyen ya da işte herhangi bu işi öğrenmek isteyen tıp doktorlarına yurt içinden yurt dışından her hafta 10 tane tıp doktoruna bunun dersini anlatıyoruz. Mecidiyeköy'deki Maya Centrium Hastanemizde. Ve onlara Fransız askının vektörel olursa ne olur, lineer olursa ne olur, sonuçları ne olur detaylı olarak anlatıyorum. Ama burada da anlatmak isterim. Peki o vektörel olarak uyguladığınızda 5 ila 10 yıl kalıcılığı var. 5 ile 10 yıl evet. Peki sonuçta bu yeni bir uygulama, hani 5 yıl ya da 10 yıl sonraki hastaları gördünüz mü? 5 yıl önce ablama yapmıştım, o hala duruyor. Vektörel olarak mı? Yo, lineer yapmıştım onu ama yüzün volümü çok fazla değildi. Şimdi volümlü yüzler için de vektörel teknik geliştirdik. Ne yaparsanız yapın, tutsanız çekseniz de ip çıkmıyor. Peki Fransız askısı ipleriyle yapılan askılama işlemi sonrasında ciltte dalgalanma, iplerin görünmesi gibi endikasyonlar oluşur mu? Bu Korkunç bir tamamen şey olsa amatör yani bu işe yeni başladıysanız, Fransız askısını yapmaya yeni başladıysanız, tabii el alışkanlığı oturana kadar bu tür komplikasyonlar yaşarsınız. Ama Baya ip görünüyor yani yapıldığında. ip görünmüyor. Yani İpin dalgalanma. silüeti
Silüet. Silüet, Ha. yani ipin geçtiği yer silüet olarak görülebilir. Derisi çok ince kişilerde olabilir bu. Yani ben bile yapsam derisi çok çok ince, yani parşömen kağıdı gibi olmuş, yaşlanmış. Artık kolajeni tamamen bitmiş ciltlerde. Hastanın da parası yoksa, parası azsa, şimdi iki çift Fransız askıyla yüzünü germeye kalkıyorsunuz ama aslında tamamen total facelift dediğimiz yüz germelik ve boyun germelik bir hasta. Şimdi ama doktoru bunu yasaklamış, demiş ki güzellik için ameliyat olamazsın, narkoz alamazsın, senin kalbin var, senin diyabetin var, senin var da var saymış. Şimdi bu kadar ağır hastalıkları, şunları bunları var. 60 yaşındasınız, geldiniz Doktor Nihat Dike. Şimdi ben size gel sana yüz germe ameliyatı yapalım diyemem, zaten kalp doktoru izin vermez. Ne kalıyor elimizde? Fransız askısı. Fransız askısıyla olduğu kadar yapıyoruz ama genellikle 4 çift sağa, 4 çift sola, 2 çift de boyuna koyarak o dalgalanma olmadan, dimple diyoruz, dalgalanma olmadan gayet başarılı bir şekilde yüz germe operasyonu yapılabilir. Zormuş bayağı. Peki Fransız askısı ipleri vücutta hangi bölgelerde kullanılabilir? Genelde yüz, boyun ve kaş bölgelerinde kullanıyorum ben. Onun haricinde bunun body boyları da var. Daha geniş kırçıllı, daha kalın kırçıllı ve daha ince kırçılı olmak üzere 2 boyu var Fransız askının. Çok gıdısı ağır, çok sarkmış kişilerde gıdıyı body boyla geriyorum. Yüzünüz, deriniz kalınsa yine body boy kullanıyorum. Ama saçlı deride her zaman face tip ip kullanıyorum. Çünkü komplikasyonları en aza indirmek, ki bunların en başında enfeksiyon gelir ya da kullanılan ipin silüeti gözükür. Ama yok efendim neon ışık altında bu görünüyor, yok ipi koydum derinin altında görünüyor. Bunlar tamamen şehir efsanesi. Peki bu bölgelerdeki kalıcılık süreleri nedir? Kaşlarda 3-7 yıl, yüz bölgesinde vektörel teknikte 5-10 yıl. Kaş bölgesinin neresine koyuyorsunuz bu arada? Şu hareketi yapıyorsunuz. Şu kaşların şu kenarlarından girip onları saçlı derinin ta en derinlerine kadar bağlıyorsunuz, sabitliyorsunuz. Düşük kaşlı kişilerde şu şekilde. Hani vardır ya küçük Emrah, küçük Ceylan ağladığı zaman şöyle kaşlar düşer. Eğer öyle kaşınız düştüyse o zaman kaşlarınızı bu şekilde endoskopik ameliyatla germek yerine Fransız askıyla gerebiliriz. Buna fox eyes, tilki gözü diyoruz. Neler var ya. Çok enteresan. Peki Fransız askısı kozmetik ihtiyaçlar dışında yüz felci, yüz asimetrisi gibi durumlarda kullanılabilir mi? Tabii ki. Yüz felcinde özellikle çok kullanıyorum. Çünkü yüz felcinde ya ameliyat olacaksınız, oraya kas, sinir nakli olacak ya da bana geleceksiniz, Fransız askı yapacağım. Yani aslında sizin yüz felciniz 5-6 saatlik bir ameliyatla belki düzelebilecekken Fransız askısıyla düzelme oranı %90. Allah Allah. Peki yüz asimetrisi dedikleri nedir? Yüz asimetrisi, düşünün fasyal paralizi geçirdiniz. Yani geçici ya da kalıcı bir yüz felci geçirdiniz. Ağzınız bir tarafa kaydı. Gözünüz kocaman açıldı, kapatamıyorsunuz, göz kapağınız inmiyor. Bunların hepsini Fransız askı ve arada bir yapılacak botoks şeyleriyle, rutuşlarıyla hemen hemen %99 oranında düzeltmek mümkün. Peki bunu da çok duyuyorum. Örümcek ağı estetiği. Bu nedir örümcek hocam? ağı, bu Fransız askının en ilkel hali, aslında aynı şeyler değiller. Örümcek ağı estetiği derinin kalitesini artırıp onlara kolajen, elastin, fibrin gibi amino asitler salgılatmak için oraya konulan eriyebilir ameliyat iplikleri. Bunu da Gürcistan'da, Tiflis'te plastik cerrah George Süleymanidze ilk çalışmalarını yaptı, fare deneylerini yaptı ve daha sonra insanlar üzerinde denemeye başladı. Dünyadaki adı Spider Web'tir. Biz Türkçeleştirdik, adı örümcek ağı oldu. Patenti, Türkiye'deki patenti de Sağlık Bakanlığı'nın patenti de bende. Öyle mi? Tabii o da bende. O Fransız harika. askının patenti de yine Nihat Dik adına kayıtlı. Örümcek ağının patenti de Nihat Dik adına kayıtlı. Çünkü bu işlere yaklaşık 15-20 yılımı verdim. Harika. Merak ettim valla. Peki Fransız askısıyla örümcek ağı arasındaki fark nedir? Örümcek ağı sizin cildinizi güzelleştirir, kolajen salgılatır, fibrin, elastin salgılatır. Çünkü örümcek ağı ipliklerini böyle kilim şeklinde yüzün altına deriye döşersiniz. Nasıl döşersiniz? Nasıl İnce döşeniyor ince bu arada? iplikler. Bu ince iplikler küçük ince iğnelerin ucuna sarılı. İğneyi içeriye girip çıkarttığınızda ip o şekilde kalıyor ve iğneyi çıkartıyorsunuz Harbi. derinin altına. Lokal. Ve bunu her bir tarafa 50 kere yaptığınızda derinin altı tamamen o iplerle hasır gibi döşeniyor. Ve bu ipler daha sonra
vücuttaki makrofajlar tarafından yenmeye başlıyor. Yemek için önce ne yaparlar? İpek böceği kozası gibi etrafını sarar vücut. Bu neyle sarar? Fibrinle. Bu bizim cildimizin elastikiyetini de artırır, liftingini de sağlar. Ama Fransız askı uyguladığınız zaman yüzünüze şöyle olursunuz bakın. Hop. Şu buldoklar tamamen yok olur. Orta yüz kalkar. Elmacık kemikleriniz 20 yıl önceki haline geri gelir. Gıdınızı tamamen boğazınıza yapıştırır. Ve düşünün 20 yıl önceki fotoğrafınızı getirin Fransız askıyla size aynısını yapayım. Wow, iddialıymış. Çok. Bayağı Yani 30 yıllık olan hastalar da var da birazdan program arasında şey yaparım, gösteririm size. Anne kız gibi. Yani anne giriyorsunuz, kız çıkıyorsunuz. Ya süper. Aynen öyle. Bunu ayrıca anneme anlatacağım. Gerçi annem izliyordu ama bayağı merak. Anneniz mutlaka beni takip ediyordur, emin olun. Öyle mi? Evet, Peki, annelerin alakası hepsi beni yok. takip eder çünkü her sabah mutlaka televizyonda ben Fransız askısı anlatıyorumdur. Hiç televizyonla da alakası yok. Sorun annenize, iddiaya girelim sizde, iddiaya girelim sizde. Sorun, Nihat Dik'i tanıyor musunuz deyin. Eğer tanıyorsa siz bana borçlusunuz, tanımıyorsa Bakacağım ben annenin size. sosyal Tamam, medyasına soralım. biraz sonra. Mutlaka takip ediyordur. Öyle mi? Merak ettim bak şimdi. Peki bu Fransız askısı ile örümcek ağı arasındaki iki işlemdeki kalıcılık süreleri bakımından nasıl kıyaslanıyor? Yani örümcek ağı 1 yılla 3 yıl arasında cildin gençleşmesini sağlayan, daha nemli olmasını sağlayan bir yöntem iken Fransız askı tamamen yüz germe ameliyatının alternatifi, ameliyatsız olanı. Yani ameliyatsız yüz germe eşittir Fransız askı. Peki bu arada bu örümcek ağını akneli ciltlere de uygulayabiliyor musunuz? Örümcek ağı bütün ciltlere uygulanır ama akneli cildin, aknenin tedavisi başka. Ona yüksek doz A vitamini enjeksiyonu ve cilt üzerine salisilik asitli, mandelik asitli, glikolik asitli özel kremler ve özel tedaviler uyguluyoruz. Kök hücre dahi bunlarda çok çok etkili. Kök hücreyi başka bir bölümde ayrıca değineceğim. Ama Fransız askıyla beraber uygulanması gereken en önemli tedavi kolajen. Kolajen aşısı yapmak Fransız askıyla bu işin bereketini 3 kat artırır. Kolajen aşısı dediğiniz Kolajen şey aşısı da şu, hayvansal kaynaklı, hayvanlardan elde edilen, hayvan derisinden elde edilen kolajen. Yani cildimizin sarkmasını önleyen, derimizin sarkmasını önleyen, göz kapaklarımızın kırışmasını önleyen. Bırakın onu. Nasıl uyguluyorsunuz? Kolajen normalde toz halinde geliyor, ayrıştırılmış, içerisinde insan vücuduna alerji yapacak olan HLA grupları ayıklanmış şekilde geliyor. Yani mezenkimal kök hücre gibi düşünmek lazım. Bu gelen tozlar belli bir oranda ya kandan alınan ve daha sonrasında PRP, GRP ya da vampir facelift şeklinde elde edilen, yani PRP, platiletten zengin plazma ya da growth faktörden zengin plazma. 10 cc kan alınıyor, PRP yapılıyor ya, işte onun Buffy Cold kısmı, yani serum kısmıyla bu toz karıştırılır. Karıştırıldıktan sonra saçınız dökülüyorsa saçınıza ya da eğer yanaklarınızda, yüzünüzde sarkma varsa o bölgelere enjekte edilir. Ve bu enjeksiyondan hemen 3 gün sonra cildinizin pırıl pırıl parlamaya başladığını görürsünüz ve cildiniz gerginleşmeye, kırışıklar azalmaya başlar. Bunu kolajen yapar. Ha, bunu yine yüze enjekte ediyorsun. Tabii ki normalde aslında hep böyle vardır ya, kolajen stimülasyonu yapan bilmem ne uygulama. Efendim kolajenin kendisi var. Aldık enjektöre, direkt onu koyalım. Niye insana kolajen stimüle yapmaya çalışıyoruz ki? Orijinal kolajen burada. Önce bir test yaparsın ya da yapmazsın. Değişik kolajenler var çünkü. Bizim Türkiye genelinde ve bütün şeyde Nitya kolajen, yani Nitya markası Avrupa'da da ünlü, Rusya'da da ünlü, dünyanın her yerinde bir numara olan Nitya kolajen Fransız askıyla beraber yapılır. 3 seans yapılır ya da bir seansta 3 doz birden yapılır. Sonuç mükemmel. Yani alışacak geldiğiniz bir estetik programı olmuyor. Daha teknolojik ve daha bilinmeyenlerle dolu. Yani en son teknolojileri konuşuyoruz şu an. Şimdi ben hayatımda cilt bakımı bile yaptırmamış bir insan olarak çok kulak kabartarak, şimdi benim kendi plastik cerrahım da var. Onlar da hep, o da bana mesela böyle anlatıyor. Bu işler hani plastik cerrahi işi değil. Bu konulara tamamen Fransızım bunlar aslında. Bunlar plastik cerrahi yani değil. Plastik cerrahi cerrahidir. Bir şeyi kesersin, dikersin. Ya da altta kaymış fasyaları toplarsın, aynen, fazla yağları çıkarırsın, az olan yere koyarsın. Ya da işte göğsün sarkmıştır, içine protez koyarsın. Ya da Brezilya poposu istersin, belindeki yağları popona koyarsın. Plastik cerrahi budur. Benim anlattığım rejeneratif tıp.
Evet, mesela bunlarla alakalı... Yani plastik cerrahinin bilgim yok alternatifi açıkçası. ameliyat olmak istemeyenlere müjde. Ameliyat olmadan güzelleşmek, plastik cerrahi ameliyat istiyorsanız o zaman rejeneratif tıp dediğimiz bu kök hücreli, kolajenli ve 15-20 dakikada uygulanabilen bir Fransız askısını biraz oturup araştırıp ondan sonra biraz kulak kabartmak gerekiyor. Bunu mutlaka dikkate alacağım. Peki son olarak hangi işlem daha ağrısız, acısız ve kolaydır? En çok Tabii ki merak Fransız ettiğim şey. askısı. Çünkü uykuda güzellik. Sizi uyutuyoruz 15-20 dakika. Uyutarak. Evet. Ama sedasyon falan vererek herhalde. Sedasyon, evet uykuda. Yani öyle Yani normal narkoz ameliyathane falan masasında uyuyorsunuz ama narkoz vermiyoruz. Solunum için akciğerlerinizi makineye kontrol ettirmiyoruz. Siz derin uykuya dalıyorsunuz. O derin uykuda biz işimizi yapıyoruz, çıkıyoruz. Sonra uyandığınızda o la la aynaya bir bakıyorsunuz. 20 yıl önceki sene geri dönmüşsün. Çok merak 20 yıl ettim. önceki ben diyorsun. Şöyle Çok bir merak bakıyorsun. ettim ya. Ama hani bu işten sonra ne kadar evde dinlenmek lazım? Bir gün ya da 3 gün. Daha sonrasında sokağa çıkabilirsiniz. Hiç Çok problem morarıyor mu? yok. Çok şişiyor Morluk mu? yok, şişmek yok, dikiş yok, narkoz etkisi yok, skar yok, hiçbir şey yok. Memnun kalmadınız mı? En önemli şey skar tabii. Memnun kalmadınız. Oldu da memnun kalmadınız. Hemen geri çıkartıyoruz 5 dakika. Ay bir de böyle şeyler de Geri var. çıkartması da var. Bunun haricinde kaş kaldırmada, yüz toparlamada, boyun derisini toparlamada yani yüz germe ameliyatı, boyun germe ameliyatının karşılığı eşittir Fransız askısı. Harika. Hocam çok teşekkür ediyoruz. Rica ederim. Eminim Avrupa'da bizi izleyenler aydınlanmıştır. Ben bile burada gerçekten bu konularla alakalı ciddi bir aydınlanma yaşamış olabilirim. Çok merak ettim izleyenler. Kesinlikle ben de inceleyeceğim. Sağlık Türkiye'de devam ediyor. Konuğum Nihat Dikti. Programımız devam edecek efendim. Kanal Avrupa ekranlarından ayrılmayınız.